Mwancho muligarari nko kwariga ntochaka mayense yemo ninganego yogo ichania korwase ekenyoro kia aruora ewodi ya Bogusero ebunge ya Kitutu chache South County ya Kisii awase abamenyi bense meyo bakumeretie gekore ase omusao yomo yogotebekana koba ase kirasi ya 12 gusi form 4 abaga kumuita ngina moke ase okomokenya nonya nabonigo abamenya barenge n'ubururo bonke nabaraba musaga no mumroyo na kumuita goika kwa awase abanyanyimbo baba wikarana sense meyo na kurusie mibere ya berabo asibaje ira wikase engendu yenyegetari ya Kisii teaching and referral murikeito Frida Kerbona baba wikarana sense mecho na gotwariganira roboti urwa senchira hayobime Nigo obo moichano monene ase kenyorogia ruora ewadi ya Bogusero imebunga ya Kitutu chache South County ya Kisii magega yo mwana goitange na mokego ikago siria obogima bwaye ase boigo abanyakenyoro bage chigwanera kumoita goika ogokwa ndona kara tokale mugondo tokale koigwe kuri ngirende kitwarunka ngikiabeirenka ndokale komnya kono kurwa abantu ba ekure wetetense tukomenya kaburoro igugocha tokanyakai umwana oyo akorira asara taite mongino bandi tokomikai tokochikomenya kauchio tokano mongino ina wa mwagete oyo moro oyo mabigoti yonde gotanga sasogoto mongino insaraire Korengana n'abanyakenyoro Sebastian Bayenigo aberega kurwara omuchando bobongo asegeka aseboigo aberega konyora obogwenya korineri tukoli igoro nigo omuchando yo orokanete koirana emambya ya rero nigo batema koligia chinchira cyo kumogwenya kolende banyorwa ranga tabwati aki timamu kuru mwakulia iga bwate ekasoro agachaka irunya gitari tikienyeje akabwenibwa lakini tawena buya nabagendrete sukuru form 4 lakini ya ikirema ambia bono okora accident yiyo rana ika mugonda kaigo anyore simye goje nko bwata mukamuro mwabo komboli ayike batiari na matebike batini gari ante biaya motorigarie igare mtecha ari kyaba muro baje batubwatere mbae tomusibe chingori abe kwe pigipiga irunya gitari ando gwari Orengana ne amateyo nigo nyagosira keremensi arengi mugondo ekero aigwa eburaburu oirananga kolende omerana na makweli yo mugondo arenge kurima lakini ekera igwe bintu biwa kana kero kendo manyanga kero kendo manyogo sali kwa beire okagano yo mwabo kero kendo kurwanirwa ya yo inoka kuri mugondo kucha poboli ngikiaba arafu mumuro yo ichana kamangesa liyo Kwenekia ayo omotureti nigo atebabuna omwana yo nigo are omworo kigwa bwekerasi ge 12 kolende obeirega korwara asengaki entambe yiga gosoma ase school ya mu second St Andrews mugumo secondary yinde konyora mwana mungino engora cyare ke mwana uri abasuki orankora basakwa ngo cyaro umuturisha Orengana na birori nigo omwana yo aisiekerera nyomba magega yo gokora egekorekyo kolende abanyakenyoro bagechigwa asina barabo bamoitago ika ogokwa mwana inyomba era chibwe siekerera siekerera igo bana inchi bagonyagocha ngasikie andi mutigeto muntu nere uri mo karariri omwana mungino ndebos alira ibona ya ruonero ya tema bache kumurushi nyomba atakite gutama oigore murangu atagitatama nalira ya munyora ya mubwata na ya mukura nsabu Abanyakenyoro nigo basabiro gotaira lichiko ase amagokabo ase baganirwe gwaka oroboti ase getaseni ky'abanyanyimbo ndora ruchi unga ndora tebega nda si sawa na inchi ekera kwanya audience kini kala chungusa nkiagera yaba yakwimo kyama kwende lichiko asamoga moka ino kiagera wanyo no murwiro orenge ekera muko moita mbuye sirikali mubwate egende emukore uchungusi arona kiyebwa netako igo ntoko babango ase okora mangana ikintu kyabe ntoko baba bona nigo ababisa kurwase kyombe ya DCI baikirana ase ensemeyo ase barachigokora obutuki elikweneki obwene bwengane yo emebere yababero abo nigo yairwa ase engendu ya Kisii